lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun di ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, hello. Leitung bup a om Zomi nu le pa, u le naute damtek hiam uh? Shalom, shalom. Cina khatvei kinosiat hang ei. Zingkal pha, sun pha, nitak pha. Zingthawh a nuam tek hiam uh, Asia lamte. Tuni takin ah khatvei ZPCC Fundraising Committee min tawh i 1 million project maban zom thei dingin ah masuan i vai khempeuh hong makaih vai dinzawhna thangguan i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko nuam hang in. Tua khit ciangin ah mipi Zomi a kici khempeuh tuni in ah ZPCC nasepna tha hong pia, sum le pai tha le ngal tawh comment ahi zongin ah, share ahi zongin ah, nasepna khempeuh ah hong panpih, hong tawsawn nu le pa, u le nau a kuamah khempeuhte tungah lungdam mahmah ung ci a nihna ah lungdamna kiko hang ei. I theihsa mah bangin ah tuni takin ah i 1 million project a 32 veina a zom kik thei ding i hih manin ah nakpi takin ah nuam hang in. Tuni in ah Zogam sungah CNF le a kaihza tamte hangin ah Zogam gal hong tun tak ciangin ah i online fund zonna ahih kei leh Zogam cialpi i zop i pattoh tuni in ah nitak 82na, 82 veina suak in. Tuni ciang dong i maban a zom toto hi in ah Pasian hong hehpihna le Zomi nu le pate panpihna hangin ah ni khat khit ni khat i maban a kikalsuan zo suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna ko hang. Tua hi in cin ah tu laitak zan nitakin zong hun nuam khat zang khawm hang in. A diakin ah Commander in Chief Zogam galkapte lam panin ah a thugenna limci tak hong nei in, ZPCC nasepna le Zogam sung a dingin ah fund zonnate, sum le pai ngahnate a kipanin ah ZPCC fund zonna le thasanna hangin ah Zogam galkapte tuni ciang dong maban zom thei, training kipia thei, nisimin ah nek ding dawn ding, uniform ding a kipanin ah a silh ding ten ding dongin ah tuni ciang dong i nasepnate hangin ah Zogam sungah om a diakin ah Zogam galkapte i tangsapna tuni ciang ciang a kihu zo, a kipanpih zo suak ahih manin tuni fund zonna sungah hong kihel a, sum le pai tha le ngal tawh hong pia ahi zongin ah thungetna tawh mangpang kha khempeuhte tungah i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen ci-in ah lungdam kohna le Topa min tawh thupha kipaih nuam hang. Tua mah bangin tuni in zong a thakin ah khatvei i Zogam galkapte ding zongin ah ZPCC masuan nasepna ding vai tampi tak om ahih manin i matut zawhna ding, i gualzawh zawhna dingin ah sum le pai mah kisam ahih manin ah tuni in hong en kha, hong kihel kha lawm le gual u le naute tungah zong tuni in ah Zogam phuhna dingin ah hong kihel ciat a, mangpang ciat a, piakkhiatna ahi zongin ah thungetna ahi zongin ah man hong panpih ciatna dingin zong zahtakna lianpi tawh hong cial ung. Tua hi in i theihsa mah bangin ah 1 million project pen ni 90 sung, kha thum sung ding hi in ah nitak 90 hi in ah tu in ah nitak 32 a cing hi ta in, nitak tampi tak mam lai ahih manin ah tuni in hih kha thum sungin ah nang i Zogam phuhna dingin ah na kipiak nopna zahzah, na phalna zahzah nong piakna ding le piak nih piak thum suah in ah suak taktakin a kipia thei hi cih zong i tangko ngeina sam mah bangin ah a thakin ah hong tangko zel ung. Tua bek tham loin ah tutung i Facebook a hong kisiatna hangin ah tuni dong a kingah kik thei nai lo ahih manin hih i page pen a thak ahih manin ah i page thak zong na na share sak un la, follow zong na bawl sak un cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Star khawng hong kipiak ziahziah theihna dingin ah follow zong a kisam ahih manin ah tuate zong diakin ah follow na na piaksak na ding uh. Tua khit ciangin ah i lawm i gual, i khuasung u sung nau sungah thuman thutak a zak theihna ding uh, thumanpha thugil Zomite masuan ding ahi zongin ah thumanphate a zak theihna dingin ah zong na na share sak ziahziah un cih zong hih lai mun panin ah hong cial ung ei. Tua hi in ah sum le pai zong kisam mahmah i hih manin ah a sawt loin ah Zogam galkapte zong training tentan manta ding uh ahih manin tua lai-ah tentan zawh pawi zong nasia takin a kibawl nuam ahih manin sum le pai zong tampi tak kisam ding ahih manin tua dingin zong tuni-in ah Zogam tangvalte a panpih nuam, a huh nuam, tahuan a la nuam khempeuh suakta takin ah hih sungah kihel thei, kipangkhawm thei hi cih a masa in ah hong gen nuam ung in, nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua bek tham lo in ah i GoFundMe hi ta leh, i cell number te hi ta leh, i KPay te hi ta leh, i GPay te hi ta leh, a ngeina bangmah in ah bangmah kilaihna om lo in ah pongman mah in ah tuate kizang toto ahih manin ah zong sum le pai piak nading munte suakta takin ah, kician takin ah tuni dong mah kizang thei hi cih zong tuni in ah a thakin ah hong hawmsawn nuam ung in, a diakin ah sum le pai pia khin a, jail sungah hong thun khin a, sum lut le lut lo a tel kha lo i om a kha le zong tuni in ah makaite committee member khat peuhpeuh tungah suakta takin ah hong zasak thei, hong dong thei hi uh teh cih zong hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung ei. Kai nuam hang in ah tuni i maban tampi tak om ahih manin ah hunte a ban in ah paito ni in, Zogam vai update bangmah om tuan kei. In zan a Pu Min Thang gen mah bangin ah Zomite kipumkhat in ah i thahat theih nading ZPCC nasepna phungvuh ni, panpih ni a cih mah bangin ah Zomite in tu laitakin ah i nasepna Zogam galkap hi ta leh, Zogam i phuhzawh nading in ah nainganzi lamah a sem a bawlte a dih hi ta leh, tuni in ah Zomite mah in ah phungvuh in ah panpih in ah Zogam i phuhzawh nading in ah thasan in ah hanciam dih hi hang cih tua khat zong a thakin ah kizawn nuam hang in ah, tuni takin ah Pasian hong hehpihna tawh Zomi sungah tangthu thei ahi zongin ah, mipil misiam a i ngak, thugen siam ahi zongin ah, pilna leitung thu ah i muan mahmah, i suan mahmah hi. Hih lai-ah i zahtak zinmangpi khat zong nei hang in, nakpi takin ah hampha hang cih zong masa in ah pulak nuam ing in, tua hi in ah na na share sak ziahziah vu. Comment hoih zong nong na piaksak nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung ei. Khat veivei Zomite, Zomi a ki-itsak taktak khawng comment ahi lo lo khawng kipia thei in ah, tua dan lam comment hoih lo lam khawng kidem lo in ah, comment hoih, tha kipiakna kammalte mata, comment khawng zong i at theih ding maw? Nakpi takin ah thupi ding hi cih hong cial nuam ung in. Tua mah bangin ah comment gina lo a mah leh kisapa le zong hong ki-remove ahi zongin ah, hong ki-block ahi zongin ah, tanute in ah amau hoihsak bangbang in ah, tavuan vaipuak neite in ah tavuan hong la dih uh hi cih zong kitheisak hang in ah, tuni in ah mapang khawm in ah thasan khawm ni cih kigen nuam hang ei. Khai le lungdam hang in ah tuni takin ah hunpi ding i sap ma diakin ah hih lai-ah comment ah zong hehpihna tawh sum le pai, tha le ngal tawh hong kihel nuam, hong kihel zo khempeuh pen comment ah limtakin ah hong at le uh cin cih lunggulh mahmah hang. In tua ahih manin ah a kuamah tekin ah hanciam in ah mapang khawm ni ei. Comment ah zong hong at suk ziahziah un la, limtakin ah thasan khawm dih ni guai Zomite. Hello, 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 hello. Hello, hello. Comment zong na na en nung in ah, den ciangin ah dotna dawnna ahi zongin ah om ding. In a diakin ah tuni a zinmangpipa tungah dotnop a mah le zong comment ah limci tak mah in ah thu hoih tak mah tawh nong gelh suk nading uh, question te nong piak suk nading uh maw? Tua khat zong hong thum nuam ung ei. Khai le, leitung bup a om Zomi khempeuh i ready ta hiam uh? Tuni tak zinmangpi ding in ah i zahtak mahmah Pu Suan Kim zahtakna tawh sam in ah amah tuni tak hun a pia hi ni ei. A gen nop bangbang ama deih tantan hun hong zang ding in ah hun hong pia ung ei le, Pu Suan Kim lungdam ei. Le, lungdam zel ei. Ka hun lel pipi in ah tuni hong lut leuleu ing in ah. Tu laitak pen khua hun lem het kei in ah, khua hun a lem lo kei bel ken kei zong biakinn ah za khong ka zut vial a le a za lel in tua ka nak bing peuhmah in tua pipi a. Tuni nong sap uh teh angtang ut, tua khit ciang tu laitak a i sep theih, mi khat peuhpeuh in ah i sep theih, i hih theih bangbang mapan ding kisam masa ka hihna tawh tua hang a hong sang hing, den ciang a zenzen in ah hatchaina khawng a tuamtuam om le kitelsiam ni ci-in hong gen nuam masa ing. A masa in tuni ka lungsim sungah focus nop, ahih kei leh ngaihsut masak a ka neih deih bang hiam cih leh unity in diversity. Unity, kilungtuakna, ahih kei leh luankhopna, vaihawm khop theihna, unity in diversity. Haksatna, ahih kei leh kidanna, kikakna tampi tak om kha ding. Tawn dan, lunggulh dan, painop dan. Gentehna in saipi kap ding bek zong pen kap nop dan kibang lo ding. Pawlkhat in kap pah ziahziah nuam ding. Pawlkhat in bang le kap pah ziahziah kei zaw ni in ah, hih lamah hawl ni in, tua khit ciangah singkawmah paisak ni in ah, tua man in ah nungso thei kei hen la, pusuak thei kei le tua tah dawh baihtakin kiman zo ding hi ci zong. Strategy, ngaihsut dan, gel dan tampi tak kibang lo lakah mapan khop theihna om diam cih pen maw, tua pen unity in diversity. Hih pen tuni ngaihsut ding a hoihsa mahmah ka hi ve. Bang hang hiam cih leh gam pen a siat khit cianga pen mihingte lungtangte pen keksa om den e, keksa om den. Lungsim ngoltol, hehsuak, deihdan a thu piang lo cih pen mihingte tamzaw. Tua limlim pen baih lo hi khinta. Gene nupa kikal bek zong en leng, i nupa kikal ah bang hiam cih leh vai khat lem kei hen la, sum bang tawm hen ding, ahih kei leh sum bei nading bang tam kei ding cih khai zong, ahih kei leh tate bang dam lo ding cih zong, tua pen nupa kikal kitot nading baih mahmah. Tua bang hun lian ciang koici kalsuan hiam cih pen thupi penpen. Tua ciang tun Kawlgam dinmun lian, Kawlgam sia mahmah, a yang Kawlgam siatna lakah khamtungte pawlpawl kikhansa zaw lai. Bang hanga khamtung kikhansa zaw ngiau hiam cih leh, i theihsa mah bangin i khamtung pen mualkawm lak hi in ah, Arakan Yoma i cih mah bangah hih mualkawm suk tuamteng Mahamyay nung khempeuh pen Kawlpi kim ah tua Kalay Valley themkhat hong om in, Kalay Valley themkhat hong om in, tua zong amah pen a self support lo zong hi nai lo lai. A khamtung a paito leteh apple tawmtawm piang ding, alu tawmtawm piang ding, vaimim tawmtawm piang ding. A yang a kum khat na khawh pen kum thum kum li kine ci hi peuhmah lo. Tua ciang khamtung a pen deihtaka kho in tua mi khawh bekbek pen i kham leh a nasia mahmah. Pawlkhatte khong ngiatngiat cin kikhawh kham lo. Tua bang dinmunte pen thuak hak zaw deuh. Gam sung a siat mahmah ciang thuak hak zaw deuh. Gentehna thuak hak lo lo pen koitak khong hiam cih leh Irrawaddy Delta cih khongah, ahi kia leh hih Chindwin ahi zong, Sittwe ahi zong mun hoih, lei hoihnate ah an tampi tak piang in ah, an om lel ahih cianga ci mai leng bang lo khat ahi phial zong, an om hen la, sathau om hen la, be mi pe hon khat om hen la, phulun kang om hen la, phulun san om hen la, honpi khat om peuh leh vai piat a namta leh na kisem thei vat ta kei leh nek ding om ahi ve. Vakvak lo hi lel, dasi tam man piat a na lo vakvak lo nek ding om thei lai. Khamtung a tua bang hi lo. Tua ciang tua bang diakdiak ka gen nopna hi leh Kawlgam haksatna a tam pen laitaka, buaina a tam pen laitaka khat le khat kiheh theih nading tam mahmah, kimuhdah theih nading tam mahmah. No hanga Tedim kisia hi ci ahi zong e. Kei no hangin a Tonzang kizan hi. Note, no khuate hang hi. No lamte makaihna hang hi cih zong tua bangte tam mahmah ding. Tua ciang koitaka bang thupi om hiam cih leh, tu takin bang thupi sa mahmah hiam cih leh, kimawhkawk theih nual la ding tam lua. Nupa kikal kimawhsakna dan mah a, gam sungah minam vai-ah, aw, tua party ten tua lam hi a, tua party ten tua lam hi na, tua ten tua ci hi na, et thei ding tam lua. Ahi hanga unity a om thei diam? Bang hang hiam cih leh tua unity om kei leh nam neute khat le khat kinuai leng kibei semsem ahih cianga dahhuai lo ding. Tun gentehna in letuih haksatna tuak mahmah bang hiam cih leh stateless people kici Rohingya te ve. Rohingya te pen i theihsa mah banga nidanga hi leh Rakhine ah pen amau pen teng 20 phial mah om ahi ve. Tam cih taka tam uh ahi ve amau, stateless ahi ve. Tun a kikhan manna pen teng guk a om lai tam. A hanga a tawntunga Kawlten zong deih lo. A dang khat panin Yakhaiten zong deih lo. Kuama deih lo ahi ve. Ei lama ten deih lo pen gen vet kei uh. Kawlgam mi a tam penpen Kawlten zong deih masa lo. Tua khit Yakhaiten zong deih lo. Tun nidanga 2018, 17, 18 kima piahtana tuak mahmah pen bang hiam cih leh Yakhaite pen Kawl in nuai ngiatngiat, Kawl galkap in nuai ngiatngiat. Aung San Suu Kyi, leitung bupin Kawlgam a hong theihpih penpen Aung San Suu Kyi na ngen zong, tua Yakhaite muhdahna i ci diam, ahih kei leh Min Aung Hlaing tawh kikalah, ahih kei leh galkapte tawh kikalah siatna om loh nading cih ngimna tawh i diam. Tua huau in zong Rohingya te huau in zong Aung San Suu Kyi na ngen maimial lawh mahmah. Pahtawina ngah khempeuh kisut dikdek ahi ve. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tua zah Aung San Suu Kyi kek zong, Kawlte kek zong a zakdah mahmah uh Yakhaite, sorry, a Rohingya te. Tun tu laitak Rohingya te gal thupi penpen kua hi leuleu hiam cih leh, Min Aung Hlaing sanga a suk zaw pen kuate hiam cih leh, Arakan Army. Arakan Army. Ka gen nop a toma tua teng pen en kik vat leng ngen a, buaina om khit nungah buaina bek kibehlap. Pawlkhat ten a buaina sungah sipuai khong bawl sawm e. Buaina sungah a met khong dok sawm e. Buaina khit ciang a met lak ding tam lo. A met ngah ding tawm mahmah. Kawlgam ah tua ana teng om kei leh Arakan te gal lauh penpen pen SAC lauhuai mahmah. Tawlanzing kipan lian in Laiza pan hong kipankhia, 2009 Laiza pan kipankhiate, Sen gam pan galvan hoih ngah penpen a et cianga pen KIA sanga Kukan khawng, Wa khawng, galvan hoih ngah zaw tham ahih cianga Ta'ang tawh, Wa, Kukan tawh hong kipawl in, deihtak a hong diang, hong diang in, Three Brother. Tun amau Shan gam ah zong om lai ve, honpi khat mah. Ahi hang gal, AA te galkap a tamzaw 20,000 kim ah a gam ah tun om ahi ve. Bang hiam cih leh a ngimna uh bang, nam neu a kisam lote that mang ding, ka cihcih a mang lo dingte that ding hi lel ahi ve. Tua ciang amau thahnop pen kuate hiam cih, nambat khat a thahnop pen kua hiam cih leh Rohingya, a gam sung va nawngkai a sak uh Rohingya te that ngetnget ahi ve. Tampi tak that. Ka gen nopna bang hiam cih leh, piahtana nungah piahtana bekbek om. Problem after problem. Buaina khat pen i phisin theih kei leh buaina kibehlap. Kawlgam sungah diversity a gol mahmah hi ve, diverse, ethnic diversity. Minam tawh kisai a diverse na, a kidanna pen a gol ahi ve Kawlgam ah. Kawlgam level tawh kinai a diverse a gol a kisim pen Lao cih khawng om ahi ve. Tua lakah Kawlgam sungah nam neu tawh kisai a diverse tawh semsem, a kidang semsem, a kikang semsem pen, a kang penpen Chin Pyine i cihcih. Ahih kei leh Zo suan Zo tate gam i cihcih. Zogam mualkuam. Gal i lelh khit cianga i tai tohtohna mun ahi ve. A taktaka i pu i paten a deih penna mun hi lo. Meiteite khawng zong ei tawh i nam a kisun ahi ve amau taktaka maw. Burman cih khawng, Meitei cih khawng ei pen a nam kinai hi ve. Kei den kuate tawh teh ding hiam cih leh Bengal, Bengali te khawng tawh i kitehkak cianga, ahih kei leh Assamese te khawng tawh kitehkak cianga, Meitei te khawng, Naga te khawng i sanggam hi zaw lai. Ahi hanga themkhat hong kigamla pian sim ta in amau Meitei te bang hi leh, bang hiam cih leh, nidanga amau tuptup, amau lunggulh den pen Kawlgam a zawh ngap luat mana a do hi lo in ah, amaute i upna ah amau Irrawaddy Delta pana khangkhia ahi ngei ahih mah banga, Irrawaddy, Irrawaddy, Irrawaddy gun pen amaute damna gun, amau a siam gun cih ngaihsutna tawh tua deih lo i ciang vua Kawlte do den kei. Zo lo lua kisa, Kawlten bang Assam nangin khatvei va kekgawp ngei ve maw, 1808 gah British teng tun ma deuh. In ka gen nopna bang om hiam cih leh, tua tengah ka gen ciang bang hiam cih leh, tu laitaka i tenna i gam khamtung i it mahmah, Zogam ci-a i it mahmah pen i leitang man masa hi lo, i deih pen masa hi lo. Den a i gen sa dan a, Kawlgam ah Piute om masa, Tette om, Monte om, Zomite, Kayinte cih banga Kawlgam ah minam khat khit i man khat ki-om in, a tua leh ka Piu le Tet le Monte khit cianga Burma le eite kitungkhawm pian lel hi khatna le Burman te hong hat cianga minam neu teng namdang teng pen Burmanize, Kawlte suaksak, a ut lo teng pen dai kul hi mawk ahi ve. Tua ci Zomite tampi tak Kawl kawmah Magway khawng pan kipan a hi takah mual kawmah hih Manipur kikal buppi ah Zomite tenna khempeuh Tua pen tuni dong ciang Kawl hi napi in a amau Kawl sit hi lo. Zomite tampi tak om ahi ve. Tua banga om uh in a om zo lo, tua Kawlte ngeina a sang zo lo le Kawlte dan a deih lo, dawi bia ciat ciat, natphaya bia ciat ciat, Zomite lo natphaya mah kibia lel. Kawlte lo natphaya bia, Buddhism ong khan ma, 1200 kim khit ciang Buddhism khang. Buddhism khan ma ciang ciang natphaya. Tua ciang hih Buddhism biakna sungah natphaya kibia khin luai cianga Buddhism le natphaya kigawm ahi ve, Pagan khit khit ciang. In ka gen nopna, tua natphaya cihte a tuamtuam te gen nop hi khangin. Chindwin, Zo tualah, Zo leitangah, Zo gamah, pongpa a koikuam tengah, hih peng ei gam. A hiang kiclaim zo lo, kilen zo lo, kikem zo lo ahi cianga kitaito kul. Siante omna Kali Kabaw va tungto. Kali Kabaw, Khandi, Bamaw, tua phei khempeuh pen Siante gam. Tua kitungto. Lem khin tuan lo, damdam a Khampat a va tungto, Cimnuai khawngah, Lailui, Lailun, koi khawh tuamtuam tengah kisatto, Conghoih khawngah, Hiangngai khawngah, i sanggam Mizote bang. A diak amau pen Bengal te tawh kithuah zaw cia amau pen ar lam tam thuah, kammal tam ngai mahmah hi ve, bang hang hiam cih leh amau pen Bengal lam tawh kithuah cia. Bengal tawh kinai cia maw. Tua cia tuang khawng amau tuang ci thei lo, tuang, tuang ci pah lian e maw. Amau pen ei a sunglamte cia, ei a sunglamte pen ar khawng tam lo cia gam mah ci pah gemgam lele. A tua pen English alphabet hong pai cianga themkhat hong kidang to semsem, pawlkhat ten TL zang, pawlkhat ten T zang ziau. Ahi a kitampi tak kidang lo, tuma kum 300 in a tuate kidan loh ding dan. Ai kei le Cimnuai kim khawng a tuate kidan loh ding dan. Ina ai zong tua teng ka gen nopna diverse. Tua khang a pai tawh kizui a, gentehna in i Khamtungte bang hileh, kei bang ka zi Suangzangte hi na. Kei hei lei ka ve. Mualpi khat bekin hong hal in a tai thum bek kigamla pen. Ko khua mehthuk pen mehthuk ci lele. Amau bokbawn ci pah malam. Tua pen mual khat bek kihal. Tua hua va mual kihal tawh kizui a, kizopna themkhat kidan tawh kizui a, i awte themthem kidang, kidang, kidang e, i aw kaih tuamtuam hong pai e. Tua ci hi Zosuan Zotate pen, gentehna in Mizote bang hileh amau pen tuang, tuang ci nuam Zota, TL khawng zang kei tai vuma. Ka pastor pa bang pen Thlenga. Thlenga. TL tawh pai ve. Tua hi cianga ka gen nopna bang om hiam cih leh, a kum teng pai in i omnate themkhat in kidang leh i aw teng themkhat kidang, themkhat kikak, kikak. Tuate pen tel luat ding namte, tuate pen hih dividing factor, a khen namte hi lo tuate pen. Damdama i zun theih ding namte hi ve tuate maw. Ken thupi sa lua e ka poimawh sa mahmah, gentehna in lakam bang ahih leh bil kici nguangua lo ve, Tedim pau a bil khawng ci hang maw. Lakam ahih leh beng ngai ve. Ka beng in za ing. Gentehna in hong zong ing ei, hong zong zong hi ve nge ci leh, lakam bang leh hong zong ing ngai ve. Ang i sanggam Zote bang leh hong sui ing ci ve maw. Sui sui. Kitam khaih lo e. Tua pen lakam pau, la pau leh, gentehna Mizo bang leh sava. Ko bang ko khua i ci pen kum 150 zong kiom phal lo nai lo in maw. Kum 150 huam. Ka khua uh pen cipak pong leng, khat veivei thu bel theih khempeuh gen ding zong sam kei in. Ahi hanga Mualbem a khanthuam teng khan cianga, Mualbem a khanthuam teng khan ma a, Zogam ah mang giat mang kua cih bang om ahi ve, gentehna Thawmte mang, Kuite mang, Sukte mang cih bang om hi, gentehna Mualbem a pen Kaih mang, Kaih mang Suante, Sukte te a mang khin tha, a mang khin om ahi cianga. Tua zo teng bang ko khua lam a kisat hi na. Gungal lakah Heilei pen a kisat masa. Ahi hanga tua ko khua Heilei a kisat ma pen kuate na om masa hiam cih leh, Duhlian i cihte, tua Mizo i cihte pen tamzaw mau a paupi uh pek tak pen Duhlian pau. Tua ciang nidang bang ahih leh ei miten pen tuna mau Mizote lakah Duhlian mi cih dan a sim lo, Duhlian pau bek. A iang nidang a en amau pen Lusei khong i cihcih mah history, tu kha le 600 kim pawl bang le Duhliante a kisim ahi ve amaute. Duhliante a kici bang. Kapte bang Duhliante tampi tak om, tua mana Zomi sunga Duhlian a om lai sunte pen amau Duhlian beh a kisim ahi ve. En cih bang ka gen nopna tua pen, kei gen nopna bang om hiam cih leh, i omna i mual themkhat a kidan tawh kizui a tua pen kidanna om den. Tua kidanna omte pen bulphuh loh ding, tua pen ken thupi sa ka gen nop maw. Khatna, tua ciang unity, kilem theihna a om leh tua pen zon det kul. Koi a kilem theihna om hiam? Common grounds bang thupi tungah kiphah thei hiam? Tua ciang Zo suan Zo tate na i kilem theihna ding bangte om? Kei tua i min phuahte khong thupi mahmah hi ve. Min i phuah ciangin i ut bangmah kiphuak hi peuhmah lo. Lo khong neihna an hau lo cianga an hau thang zong kici tuan lo e. I pu i pa mah khang guk khang sagih tua banga kiphuak sinsen. Kei bang ka khang gui a hoih taka en to leng tua banga kidawk sinsen e. Ka pa tua, ka pu tua, ka pu in ka pu pu tam takpi ei ve. Tua banga paito khang guk khang sagih om le ve. Khang 10 ma pet pawl pen i tangthu dana koi ciang mankim maw mankim lo thei khangin themkhat min tawh kisim thei phel phamel om lo tawh kibang. A yang hih tengah i et ciang bang om hiam cih leh, hih bang tungtawna i common grounds, i zawn khop, i zat khop a hoihna tampi bulphuh a, tawphah a, kihosiam ding kisam mahmah. Bang hang hiam cih leh, tun dena ka gen, buaina om khit ciang buaina kibehlap ka cih pen a kitel hiam? Buaina om khit buaina kibehlap. A kipatna 2021 i theihsa bang a Nui U, Min Aung Hlaing, ai kei leh Than Shwe ci ni. Khatna Kawlgam i gen pak mawk sual leng hi na. Bogyoke Aung San pen Brigadier General hiam maw khat ahi ve. Tua cianga Ne Win te pawl cianga pen General taktak. Bogyoke Aung San themkhat a za lian zaw. Ne Win khit cianga Kawlgam a Senior General a la masa penpen Saw Maung. Amah le amah Senior General kici. Tua khit pan kipana Than Shwe te, Min Aung Hlaing te na Senior General cih kammal la to. Tua Senior General pen hih Western lamte tehna tawh teh leng five star ahi ve. Five star lian pen US lian bang ahi leh, war time, gal om lian cianga five star, Minister of Defense. Tun pen Defense Secretary om ahi ve US ah. Defense Secretary nuai ah uniform lakah a lian pen ding, gal om lian ding cianga five star a kikoih pen Saw Maung in ah tua ana, tua thuneihna a sang pen amah le amah kikhan ahi ve. Gamdang ah a om mengmeng pak lo. A dikdik US bangah a om vet tun a om in a hianga reserve bek a kikoih pen Saw Maung in kal. A yang tua Saw Maung in tua a hih laitaka Saw Maung in pen lamkhat pana en leng bel gam sung pen mipite hehpihhuai lua hi. Ne Win in zong taintate simmawh lua hi. Burmanization pen suk lua hi. Tua ahih manin ah mipite lunggulh pen thupi hi ci-a deihtaka a zozo pen ana luai takpi sawm lian mawk cianga Than Shwe in ah hih pen piang kei ci lian. Than Shwe cih pen den a i theihsa na Russia te i Putin tawh kisun peuhmah. Bek dong amau pen Putin zong thauhlan ci, Than Shwe zong thauhlan ci. Putin pen, Than Shwe pen thauhlan ci, Russia thauhlan ci te tabeh ahi ve. Tentan a pai den ngiat, buai a ngah ngiat. Tua ci Than Shwe pen na mawkmawk lo veve. Tua laitaka Saw Maung a boss pa pen Than Shwe in ana teng mawk ahi ve. In ka gen nopna bang om hiam cih leh, Kawlgam pen ngian bulom tawh om den Kawlgam sungah haksatna khat khit khat om in a, tun Than Shwe pen Saw Maung ana teng bek tham lo a, mipite in deih lo mahmah, sih lawh ngeingai ciang ci-in ah, piang mahmah kei ci-in ah, candy, sugar coated, cikhum tampi tawh amau i deihdeih thuan khat koih in a, tua teng pen cikhum tampi tawh tun ahi ve. Tua pen 2008 constitution. Tua ci khum tampi tua tun teng pen NLD bangin deih nai dek suai lo maw? Zadah mahmah lai le lai ve. Bang hiam cih leh ama ding lo phattuamna om lo. Bek dom lo ba NLD mah zong pen Than Shwe a dinga a kihtak pen mai zong hi pah. Tua ciang a yanga a khat veina mang lo, a nih veina, okay, lut pong leng a ve cin va lut cin zo takpi. Ana luai ding cianga Transition Committee ci zong om tuan lo ai cianga, ana luai ding cianga Aung San Suu Kyi in zo kei na yang amah tawh kimu ding mi om lo. Ama kiangah kimuhpih ding om lo, a kimuhpih ding om lo. Thein Sein tawh kimu ding a kingaihsut a leh a tawp ciang a kimuhpih pen Thein Sein zong hi lo, Min Aung Hlaing zong hi lo, putekpa Than Shwe mah hi mawk. I gen nopna Kawlgam a Than Shwe pen mawk pen khatvei 2020 a gen ngei kai ve. Min Aung Hlaing Than Shwe hong bang kek kei zong ana teng kikha thei ding hi cih pen gen ngei kai ve. A ngai kha na om khak zen lo tua thu khat in cin. Tua pen ana teng ma ka gen ahi ve. Hi na tua ciang ka gen nopna Kawlgam ah pen thu le la taktak tawh a pai pen, ngian hoih, ngian khel nono taktak tawh a pai pen Than Shwe hi ngiat ahi ve. Saw Maung zong ana teng. Min Aung Hlaing khawngte zong a pum hei, pum hei le lai tuni dong ciang. Sengam panin a ulian mahmah teng pai ta phial mah le zong Min Aung Hlaing tawh zong kimu, Than Shwe tawh zong kimu. Hi na ka gen nopna bang om hiam cih leh i Kawlgam pen vaisap mahmah. Tua banga Than Shwe te, Ne Win te na, tainta teng pen a nuaizan dikdek khit cianga ei nuaizanna lakah nuaizan tak zong a tak lo. I pau i awkaih nengneng tawh nuaisa a omte pen hih i pau i awkaih nengneng tawh i kikhen beh lo ding. Gentehna, coat a piakte uh, Sukten coat khat nei, Guiten coat khat nei lel ngei lai ve. Tua bang coat nengnengte khawng tawh thupi vet lo. Tua tengteng pen namneute ding kikhenna ding a baih lua. Tua ciang bang den ai gen, unity in diversity. Tua Kawlte na, Ne Win te na, tua coat nengneng hong piak i ngah theih neuhneuhte tawh tua taka lungdam kei tak vet lo. Tua sanga a thupi zaw bang, Zosuan i kici le Zosuan i hihna, Zomi i kici le Zomi i hihna, i pau themkhat i awkaih a kidan le zong a kibang khempeuh a gen den den ai gen. I Zolate en kik ve ua. Hong zong ing a ci pen zong ai ve. Hong sui ing zong i tuan lo. I pau tua taka khat sisele. Savai ci le savai ve. Vasa khat ai pau, khat pen la. A nih a kibang litlet lele. Tua ciang tua a kibang teng pen common ground teng pen thupi sak mahmah ding. Tu laitaka den ai gen, saipi man ding bang hi leng kap pah lian ding maw, ai kei le gilkial sak gikgek ding. Mun khatah singkawm ah deihtak a paisak dingin, pusuaksak lo ding, a mai khaksak dingin, gilkiaksak ding a ci pawl zong om ding, kap pah ding a khesiah ding a ci pawl zong om ding. Tua pen tawndan ahi ve, i paidan kibang lo cihna ahi ve. Tua paidan kibang lo pen kikengsiah kei kul lo. Online a kido kei zong kul lo. Nui uh a pa lo ahih cianga Min Aung Hlaing pawl hi. Tua bangte naupang vai lua, Zomite tua bang ciangciang tawh puk loh ding thupi mahmah maw. A ciang ka gen nop bang om hiam cih leh, den ai gen dang khat hong en kik le hangin ah, Arakan te pen buai mahmah hi ve. A buai mahmah laitak vua bang ngaihsun uh hiam cih leh, Rohingya ten i gam hong luah mawk le cih a lau mahmah laitak vua, Kawlten zong Zakhaite pen mudah lel ahi ve. Tua ciang Kawlten Zakhaite mudah lam thei khin lel ahih cianga, nidang pek pana Zakhaite dah a tui sung vua, amau philosophy, amau a tui khawng ngiat ah, NLD le Bama ve, Aung San Suu Kyi Bama ve, Min Aung Hlaing Bama ve, Than Shwe Bama ve, Saw Maung Bama ve. Tua tui a khaw a neih khit nungah amaute pen bang hiam cih leh, amau sungah Arakan gel, Rohingya te army tattat gen lo, amau sungah Kawlte khem zawh om lo, NLD khem zawh zong om lo. Min Aung Hlaing khemsa, Min Aung Hlaing khemsa zong om lo, NLD khemsa zong om lo. Tua hi ciangah bang thupi hiam cih leh, Min Aung Hlaing zong, NLD ahi zong, Bama be cih a tuikhaw pen hoih pah, hoih lo pah cih gen keng. A yang ka gen nop ah, ei hihna a thupite hong nusiasak liang ding a, Min Aung Hlaing do lo peuhpeuh, Min Aung Hlaing pawl. Naupang vai lo tuate. Min Aung Hlaing na do kei a, Min Aung Hlaing pawl na cih leh tua pen naupang vai lo a. Na thautang bangzah tun, na kidon thiamthiam thautangte tawh na kap bangteng tuk ahi a. Arakan in tun Sittwe zong la zo kei lo. Maungdaw nangin, Maungdaw a min zong lo siang thei khangin, Maungdaw nesat nangin tu nuk dong ciang la siang zo ahi a. La baih pak lo, tua nangin zong koi pan thau hi, thautang tampi tak sen, galvan tampi tak a ngai ve maw. Kukan kiang pan, Ta'ang kiang pan lak theih lak maw, ngah theih ngah maw, a pilna hoih zong deih taka alliance thupi tak ta bawl a, tua tampi tak tawh gamtang ahi ve tu na mau. Tuate na ngen in deihzah kitang zo lo. Nung khat a en kik lehang Tedim do bang zumhuai lele taktak a. Bang hanga zumhuai hiam cih leh, zawh ngap mana do zong hi lo, lelh ngap mana do zong hi lo. Kawl kim pana Tonzang ah CNF i naupangte hon khat kah tong. CNF te lah Zogam ah a hon a mang ah deih taka overwhelm ding ang paito. Ei lam Zogam galkap in lah ahi ding zah kinang zo lo. Tua ciang Tonzang puk, Tonzang puk leh hong ciah suk leh Tedim nuai nuam ding. Tedim no chance, no nuai ding maw? Ko nuai ding. Ok. Ka zo kei uh zong ko nuai sin nung ei. Naupang vai ve, tua pen kimawlna Tedim zang lo ding e. Tua ciang tua pen bang hang? Tedim na nuai nop man va nuai uh hi lo. A nuai kha nai ve ua. Bang hang nuai kul? Pressure om hi ven. Tonzang puk hi ven. Tua ciang tua pressure tawh kinuai. Tua leh bang ding a tua dinmun tung? I tuikhawte hoih lo lua e. Arakan-te tuikhaw nangin ban ngiat lo i ciah tua teng hang ahi ve. Arakan-te tuikhaw pen bang, NLD le Bama ve. Min Aung Hlaing le Bama ve. Tun en Zomite in bang ci? CNF te tawh i kipawl zong i Zogam bup a tuan zan ding phamawh lo, amau Zogam bup tuan zan ding hi, a inn khempeuh kang zan zong, Cikha zan hen, Tonzang zan hen, Tedim zan hen, phamawh lo, CNF te hi a hiam phamawh lo. Democracy ngah ding, federal ngah ding. Tua pen haina hi ve. Tua pen haina hi ve. Tuni dong ciang Khalkha ten Khalkha khua a lak ngam loh bang hang a? Khalkha om Min Aung Hlaing tabette a ngaih luat man maw? Hi peuhmah lo. Tua la le la zo mah thei inteh. A khuasung bup buai ding. A nupi papi teu tampi tak si kisam lo, tampi tak si ding. Amau le amau ki-it lai sam e. Tua amau le amau ki-it ten Tonzang ah i mite bangzah ang bawlsiatsak. Tua ciangah i tuikhawte koici ngaihsut ding? Yakhai ten Min Aung Hlaing le Bama, Aung San Suu Kyi le Bama, NLD le Bama, tua nangin i muh zawh loh pen ahi ve na ngaungau maw? Tua pen i et theih kisam, tua pen i tel theih kisam. Tua ciangah CNF in amau khua khat zong khoih ngam lo napi a, ei lakah hong tottoh sese bang hang? Zomite cikmah hun a ding zo kei le ut ahi ve. Tua pen telsiam ding kisam lua hi guai, naute. In ka gen nop tam lai lua in, ahi hang tuni tua teng kitel thei khop lel in um in. Tuni pen tua ahih manin ah common grounds, kilem theihna, bang hanga kilem ding? Bang hanga nan kul? A nan huaite nang ding, kilem theih dingte kilem ding. Kenen ZRA le Zoland cihte khong kilem loh ding khong ngaihsun puatpuat se kei un. Bangmah gen tham lo. Hi gel deihtakin hong kipawl leute zong, CNF le a kaihza tam zong deihza a, a sim ding le kisim zo ding hi nai lo. A nan ciangin nang zo tam cih bek hi pan. Bang hang? Amau a mi a tam man uh hi lo. Amau a mindset uh, Arakan te mindset zah mah mindset nei e, CNF ten, Laiholh ten. En tua mindset nei lo e Zomite. Tua ciangah e a mi a tam pung e. Tedim myone bekbek a mi teng khat bang kiom hi ding ve. Khalkha mi 50,000 zong om lo ding pia myone sungah. Tua ciangah a kisam bang, a kisam bang ngaihsut theih ding, a tuikhaw man nei ding kisam. I gen nop tam luai cia tua zah cia phot ni. Lungdam ei, Pu Kim, hih lai-ah question khat om in ah. Tua le Bangladesh ulianpa Zakhai Army tawh conversation nei ding ci leng, Arakan Army te target pen bang ahi diam ci. Na idea hawm sawn in ci. Amau target taktak bel ken bel theihpih lian keng. Ahi hanga amau tu hun ciangciang amaute i headquarter pen Laiza. Ahi hang amaute i uti chet, amaute i matut, matup pen Maru. Maru i cih pen 1400 pan 1700 kikala Arakan Kingdom khuapi. Tua tak amau pen palace, myudaw ti thawng nuam hi ziau Arakan te a. Amau Arakan ten Arakan Kingdom deih. Federal zong phamawh sa lo. Ahi hang federal a deih uh hi lo Arakan ten. Amau deih pen sovereign state, separate state. Tua pen ahi zong amau a hai lohna pen bang hiam cih leh, as a Spring Revolution ah thautang ngah theih ngah maw ngah theih nadinga, as a Spring Revolution ah gamtang. Tua Three Brother i cihte pen SR te hi lo. NUG khutnuaite hi lo. Three Brother i cihte pen ethnic EOA, EAO te, Ethnic Arms Organization sungah te. Hih tengteng pen amau tumtaka a deih tek uh om. ZRO i cih zong tua bangmah i deih a om ahi ve. I deih kitam khaih kei. Ahi hang federal hi peuhmah kei amau deih cih pen kitel lelin um ing. Lungdam ei, Pu. Hih lai-ah question zong om lai in ah, tua ma in ah, tuni i 1 million project zong ahi lam mangngilh kei ni in ah, mipi lam panin ah hehpihna tawh comment ah upna kamciam zong nong na at suk nading un ah cial phapha ung in, tua bek tham lo in ah hih lai-ah Pu JB in ah ka upna kamciam dollar 1000 thun khin hi ngei ci ei, ka lai sai. Lungdam mahmah ei, Pu JB, nakpi takin a nuam hang ei. Tua hi cin ah la khat ngai photphot ni in ah, hih lai-ah question zong om lai in ah, la i ngaih khit ciangin ah question lamah pai kik ni in maw. La khat hong honsak vo le ci in ah media lamte zahtakna tawh cial ung ei. Upa gam lei pianna ka kam, ka lintol le lawmsa. Zovan tawisin laiva bang pilte. Zogam gia bang zun loin, sasum phungcing mah tel zaw. Ei lo singgam sawl bang hi uh e. Sak le khang a Zovan tawite, nun khat a i lawi nading. Kaladan tui kawi luan in hong hal. Siansung zingvai hawm siamin Zogam lei i ci zong a kualzin vaihawm hiam bang hang. Sang le lal hang lunsin thukal a, sia leng ka duang tham hong zen in, ka sil lai kang bang hong kuan. Zalmang hi aw, khang thei lo nuam ing. Khualtak tan bang i kim thei diam, cikciang pak bang i pal diam. Mau bang hi he kolbul sakamte. Nopna sing ni sak thei lo, sunggil kial hang bang pai tawh. Sun lo Zogam tulpan ka hi ve. Sak le khang a Zo von tawite, nun khat a i tuaina ding. Kaladan tui kawi luan in hong hal. Sensung zing vaihawm siam in, lungdei li bang cingsak aw. Sakta lungtup ci bang kimsak in. Khualtak tan bang i kim thei diam, cikciang pak bang i pal diam. A bang hi he kolbul sakamte. Nopna sing ni sak thei lo, sunggil kial hang bang pai tawh. Sun lo Zogam tulpan ka hi ve. Sun lo Zogam tulpan ka hi ve. Lun loh Zogam tulpan ka hi ven, ci ei guaite, bangci sa nei ua mu? Hong sukha hiam uh, Zomite? Khai lei maban zom kik ni na hi lai-a, Pu Kim tungah question khat om lai inah. NUG in SA te zo uh hileh i gamah SA te koi-ah bang a ci tam? SAC in NUG PDF zo uh hileh NUG PDF te koi-ah bang a ci tau tam ci ei. Dawn thei am diam uh? Bangmah ci kei luante. A tuam, a huampi a pen NUG in SAC te zo i cih pen i tel theih ding ahileh a tawm pen SAC makai tampi tak tuk mang ding inah, kithat mang ding gentehna in tua, Lashio pen Regional Command Center thupi hi inah, 60 le bangzah kimpawl hiam khat a kibawl hi ngel in cin, Ne Win un lai a kibawl hi in. Tua command pen thupi mahmah pen, hih command te pen amau Major General makaihsak ahi ve. Tua tungah operation pi giat khawng a kikhen inah, tuate pen Brigadier General ten makaih inah, tua tungah denai gen General te, Senior General te om in. In ka gen nopna, tua Lashio bang tak a tuk bel man ngel ahi ve. Tua dana Lashio dan mun thupi 10 val om ahi ve Kawlgam ah a huampi a. Gentehna in Yakhai ah An khuapi, a nau miau ah Monywa, Northern Command lamah Myitkyina cih bang. Tua dan thupi tampi tak om ci bang ni. Tuate tuk ngeingai takpi gen in Magway bang nungkah hanciam kei ve ua. Mandalay khawng tu nai hanciam ciam ahi ve ua. Tua bang tuk ngeingai takpi le bel a mi teng pen bangbang ai ta zong a lenvuan ding, lenvuan ding, a puan nusia tai teng tai ding hi lel. Piatana lo. Ahi hang tua pen a gamlat lai dan. A nai penpen a gamtang zo pen Arakan Kingdom, Yakhaite. Tua lo hi Yakhai zong deihzat tang thei lo ding. Bang hang hiam cih leh tua teng pen khalauh kimawl dan a, ai kei le TV game kimawl dan dek khat a a kimawl lo mai ve. Bang hiam cih leh Sente na Min Aung Hlaing la uk nuam, Kokangte khawng, Wate khawng la maipha pia nuam. Kachin nangin in Sen maipha deih ai ve. Tua ciang tua dinmun ai ciang tua takah TV game ma kimawl pen Sen ai ve. Tua ciang Sen lian in NUG gualzo ding deih dek suai lo cih pen i tel theih ding thupi mahmah. Tua khit ciang Taintate gualzo kei le lah gam sung a zan ding a, amau i interest te kisem ang lel ding in a, amau i gam a man la vet ding ahi liang kei a leh tua cih khat i ngaihsut ding kisam. Tua ciang tua teng mu thei leng lawlawse Min Aung Hlaing pen thakhat a tuk pak ding hi bang hi lo. Min Aung Hlaing tuk phial zong Min Aung Hlaing nang dang kan kah ding, senior general dang kan kah ding cih danin ngaihsun leteh. Tua lo kenen tua i Kawlpi kim bek a zong Cikong le Kali Dakasa i gel bek zong a nau miau in khat zong a nawngkaisak gawp zo nai lo cih pen ngaihsun huai mahmah. Tua pen tena Lasu te dan hi nai lo, Lasu te nuai ah Cikong te Kali Dakasa te a thupi veve. Hihte na ngen zong kinuai zo nai lo, hihte bel saupi tak om lai a hanciam nuam ta ding, nuntakna tampi tak bei lai ding. Tuate kisam sese masa lo. A thupi penpen bang om hiam cih leh namneute i kitap gawp loh ding, namneute kido gawp loh ding, tua thupi penpen hi ziau. Hi tel ei, lungdam hang ei. Hih lai-ah Peter Piang Mawi in ah, nasem ka manteh ka zawlpa Peter Thawn Kim kiangah na thun pah lian ning ei. Mali sum ringgit 200 ci ei, 2000 maw, 200. Lungdam lua ei Piang Bawi, Peter Piang Bawi. Nuam mahmah hang ei. Khai le guai comment khawng a suk kawmkawm dih vo. I thu hong limci semsem in ah, thu zong nuam, a la zong nuam. In piakkhiatna zong a hong kimu zeuhzeuh zel in ah lungdam mahmah hang ei. In tua le ken kong dot nop in ah tu laitak Zomi sungah i kilem theih nading ah bang lampi ahih kei leh i kalsuan nasa khat khawl nusia ahih kei leh paisan thei leng Zomi sungah kilemna le kithutuahna om baih pen in na om ei. Zomite na muhna dan, tu laitaka i Chin i hihna khat, kigensiatna ahi zongin ah, a mimal a kikawkna ahi zongin ah, kikona cihte ahi zongin ah khat peuhpeuh tua hong bei leh Zomi sungah kilemna om penpen in teh na cih na ngaihsutna khat nong gen thei dia, Pu Suan Kim? Kilemna khat a om thei ding bel Eastern Command hoih taka hat ding. Laktuak teng la kik ding. Tua khit ciang Eastern Command sungah hoih taka kisam banga constitution and bylaw deih taka mite tungah lak ding, hilh ding. Tua a kihilh khit ciang mipi tungah education a kipiak khit ciang tua bang teka gamta thei leng. Tua hi peuh leh kilemna i cih pen bel i nupa kikal zong kilemna baih kei e. Lei le ha nangen zong a baih hi kei. Tua a neuhneuhte bel om den ding, a hiang a hat khat kisam. Tua hi leh bel vai tampi tak lem lel inteh. Khau tawi sungah a hat vet khat hong om le maw? Lungdam ei, lungdam ei, nuam hang ei. Khai, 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 guai, bangci, comment lam ah zong, sum le pai lam, mu nuam zel hang ei. Committee member te, no lam khawngah, bangci, comment khawng om hiam o, amah le, kei muh khak loh khawm a leng phulak dih vo. Huainu in kei a tuni ama kamciam tuni na pen ngei ci. Ina, tawmcik khat ken nung na pak ning minute khat khawng YouTube lam pana ngesakte, lungdam mahmah ei kha vei ciang. YouTube lamah pen na kipai man lo ina na comment te khong uh dawn huaihuai takpipi, question and answer khong zong dawn huai takpipi khong zong kidawng man lo kha thei in tung, hong na theisiam un la mailam ah hanciam mahmah nong cih khat ngen na ngei leh lungdam e. Hong piakhia mimal kim khat ciat Topa na zah tampi nang thuk kiksak ngiat ta hen aw. Lungdam ei, lungdam ei. Hi mai, hi mai. YouTube channel panin ah ana ente le comment lam te bang zong kei bang, ko i taklana tawh ki en kha lo. Ina Pasian hong hehpihna tawh i YouTube channel zong nisimin ah 300 400 mah in ana en den suak in, nakpi takin a lungdam hang ei. Inn khawngah hun nuam taka ngahte bang YouTube channel panin ah TV khawngah en hi ciat leng lem zaw lai maw. In tua mah bangin ah mi pawlkhat in tua dan na zangin tang a huai mahmah cih gen nuam hangin. Tua hi in cin ah nakpi takin nuam hangin ah upna kamciam ahi zongin ah Zogam phuh nadingin ah sum le pai hong pia nuam khempeuh ziah i page tungah zong kisuaksak tawntung. Tua mah bangin ah i Zelle nambat te, phone nambat te ahi zongin ah, i bank khawng nambat te ahi zongin ah, i KPay, i GPay te zong hong kisuaksak tawntung ahih manin ah tua lai-in ah na velsak un la. Tua bek tham loin ah GoFundMe hi ta le maw. In tua bek tham loin ah i star te ngah mengmeng theih nading zong follow le share na na lim bawlsak mahmah un cih hih lai mun panin ah hong vaikhak nuam ung, zawn phapha nuam ung ei. Nakpi takin ah lungdam hangin dentak ciangin ah Pu Kim mah in ah Zomite masuan ahi zongin ah Zomite sungah ki-itna, kilemna, kipumkhatna le a diakin ah Zogam galkapte thahat theih nading ahi zongin ah ZPCC masuan Zogam phuhzawh nadingin ah kitangsam sum le pai, pilna siamna kipanin ah huampi in ah thungetna hong neihsak ding zong Pu Kim mah cial ni in, comment en lai pak ni ei. Zogam Zomi Topa nong gualzawhpih ding hi, thupi thei mahmah uh ci ei, lungdam ei, lungdam ei. ZPCC Fundraising Committee heina peuh ah Mary Lun ci ei, la hi ngelngel vak ei hi pen. Hi ni theihsa mah bangin ah tulaitak ZPCC nasepna i theihsa mah bangin ah department tuamtuam panin ah alliance tawh nasem dingin ah, zan nitak a Pu Min Thang hong gen mah bangin ah pawlkhat gamdang pai in ah tulaitak tua bek tham loin ah Kawlgam sungah mualtung mi thautawite tawh kimu kiho in ah, vai lianpi tak a kisep laitak hi. In tua ahih manin ah Pasian in ah Zomite masuan limci tak le thupi takin ah hong gualzawhpih nading le a diakdiakin ah mualtung mi thautawite sung khawng ah zong mun le za i ngah zawh nading dongin ah ngimna tupna gelna kinei. Tua bek tham loin ah mi a dingsa, a picingsate tawh limtakin ah mahameih kizopna neih nadingin zong nasia takin ah kivaihawm le tulaitakin ah makaite mun tuamtuam ah khualzin gamvak a om zihziah uh ahih manin, tuate masuan ding zong a kuamah peuh in ah thungetna phawk toto ni cih hong pulak nuam ing in, tua mah bangin ah mipi lam panin ah mimal kikona, kigensiatna, kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin ah kuamah peuh kidawm mahmah ni cih zong hih lai mun panin ah hong gen nuam ing. A hangin ah ei ngaihsutna le ei deihdan tawh thu le la hong pai loh ciangin ah tua kipawlnate tua ci, tua ci ci-in ah thu le la tampi tak om bek tham loin, kei bang kei mimal mahmah in zong hong koko, Pasian thu ki-umsak mahmah a mai bangah kamsangte min bang suang lenlan in ah, a hiang mi kona le mi zahpihna, mi gensiatna khawng tawh a min a puamte uh zang lel dih cih dan khawng hi in, Zomi sungah tua bang dan mimal kikona ahi zongin ah, kipawlna kikona ahi zongin ah i zat loh dih pen nakpi takin ah thupi dih hi. Tua kikona le kigensiatna om ciangin ah kilemna sangin ah kithutuah lohna hong khang zaw ahih manin ah na ngaihsut dan zong kisem zo khin lo dih. Tua ahih manin ah makaite hong hawmthaw i gensiatsiat hang en i sep zawh bang a hiam cih zong kingaihsut huai hi maw. Tua ahih manin ah tha le ngal, pilna siamna tampi tak bei a, ngam le minam a dingin ah a kipiakhia i makaite pen zahtakna i piak dih a, i panpih dih pen nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah mailam ah zong i makaite hawmthawhna bekbek gengen lo zaw in ah, amau zong mihing ahih manin ah a thanemna uh om thei mah inteh, bangbang ahi zongin ah panpih in ah phungvuh ni, gam le lei itna tawh amau a kipiakkhiatnate uh zahtak ni ci-in ah i makaite zong tha i piak thei ding, nakpi takin ah thu zong i ngetsak dih thupi mahmah dih hi. Tua ahih manin ah mihing i hih manin ah thanemna kinei lua dih. In a koko a gen siasiate zong gam le minam taktak a ding ah a sem zo khol lote peuh kikha thei zaw ahih manin ah mailam ah hihte pawl ah zong Zomite pilvang mahmah ni in, hanciam mahmah ni. Kuamah kigen siasia kiphunsan se lo in ah, i sepna sate a hoih sunsunte kipahtawi in kidomto in ah, kipanpih leng in ah Zomi sungah kilemna le nopsakna hong khang semsem ding hi. Tua ahih manin ah a kuamah peuh kimaitang gensiat ahi zongin ah, kimimal ko ahi zongin ah, kipawlna min khawng tawh ko cih dan khawng zong kilawm lo pipi in ah kampaunate a kuamah peuh kidawm ni. Tu ciangciang ZPCC in ah kipawlna khat ahi zongin mimal khat gensiatna le thusia lasia peuhmah kigen ngei lo, kipulak ngei lo, kiuiphan ngei lo ahih manin ah tua zong nong theihpihsa um mah bangin ah, mailam ah zong i theih to semsem ding pen nakpi takin ah thupi to semsem ding hi cih hih lai mun panin ah a tomin ah hong hanthawn nuam ing in. Thupi ei, ZPCC tanute ci ei, lungdam ei, lungdam ei. In ah tua ahih manin ah sum le pai, tha le ngal tawh Zogam i phuh zawh nading ah hanciam ni ei. Zogam sungah gal le sate i nawhkhak zawh nading, a vui a tang ahi zongin ah a kitangsam van le nate kitangsam mahmah, tua bek tham lo in ah a mi mahmah zong kitangsam hi hang. Tu laitakin ah ngimna lianpi le masuan lianpi kinei ahih manin ah tua ding zong a kuamah peuh in ah thungetna phawk tawntung ni cih hih lai mun pan hong tangko nuam ing in. Tu in ah Pu Suan Kim in ah a gen nop bangbang a om lai a le hong gen lai hen la, tua khit ciangin ah thungetna a man hong neihsak leh tua tawh tuni tak i hunte hial bawl ni ei le maw. Hi-in ah den a i gensa mah bangin ah bang hiam cih leh unity in diversity a kici pen tu laitak a i zat theih ding thupi mahmah hi. Kente nan deih dan, lunggulh dan, gamtat nop dan, do nop dan, do nai loh nop dan a kibang lo tampi tak om kha thei ding. Ahi hang tua sanga unity om thei nading bangte om hiam? I pau, i ngeina, common enemy, i kimah i theih loh kal hong susia thei ding bangte om ding cih en siam a i nuntak ding tua thupi sa ing. A le thungen ni maw? Ko teng nei Topa Pasian, tuni in ah Topa, Zomite ka kici uh a, ahi zong tu laitakin haksatna tampi tak om hi. Nangmah in Topa hong huh inla, khat le khat ki-itna zong pia inla, kithanemna, kihawmthawhna le mawh kikawk nading zong om mah inteh. Ahi zongin ah itnate golsak zaw a, a poimawhte poimawh bang sem siam a, a kisamte kisem bang sem a, hangsan a, hoihtaka itna tawh phah a, na khempeuh hihna khempeuh ah kisimmawh nopna ahi zongin ah, nam beisak nopna ahi zongin ah, khatpeuh zawh nop man cihte hi lo a, Zomi, Zotate, Zosuante khat le khat ki-itna hanga gamtatna ahi dingin kipawlna tuamtuamte hong thupha piaksak inla, tuni a diakin ah tuni a gente uh, a valte nangman hong hepkhiatsak a, a hoihsunte Zomite in ki-itna na piangsak ding dingin Jesu min tawh ngen kong ning Pa Pasian. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei. Zomite i omna ciatah Topa'n thupha hong pia hen uh. Zomi a it hi lo-in ah a mite a ki-it ngiat dingin ah itna Pasian mitsuan kawmin ah Zomite kipumkhatna le itna mikim tungah tua lungsim pua in ah vaihawm khawm, gelkhawm, semkhawm ni cih kivaikhak nuam hang ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen uh. Lungdam ei.